Fréttastofa RUV, klukkan 1, Markus Þórhallsson segir fréttir. Chris Hipkins hefur tekið við sem forsætisráðherra Nýja-Sjálands og tekur þar með við af Jacindu Ardern. Hún tilkynnti nokkuð óvænt afsögn sína sem formaður verkamannaflokksins og forsætisráðherra á föstudaginn var. 2 dagar eru síðan Hipkins varð sjálfkjörinn formaður flokksins. Innsetningarathöfn var haldin í höfuðborginni Wellington en miðvikudagurinn 25. janúar löngu runnin upp á Nýja-Sjálandi. Aðeins 9 mánuðir eru til kosninga og því hefur Hipkins skamman tíma til að leysa úr þeim efnahagsvanda sem blasir við vegna verðbólgu í landinu. Verkamannaflokkurinn hefur nokkuð minna fylgi í skoðanakönnunum en helsti stjórnarandstöðuflokkurinn Íhaldsflokkurinn. Saksóknari í Georgíuríki í Bandaríkjunum segir að ákvörðun hvort höfða í sakamál á hendur Donald Trump fyrrverandi forseta liggi fyrir innan skamms. Saksóknarinn Fani Willis skipaði rannsóknarnefnd til að fara yfir gjörðir Trumps eftir að hann véfengdi kosningaúrslitin 2020 þegar hann tapaði fyrir Joe Biden í forsetakjörinu. Willis, sem demokrati, vill að skýrslan verði ekki gerð opinber og hvatti Robert McBurney, hæstaréttardómara, til að halda innihaldinu leyndu. Fjölmiðlar vilja að hún verði gerð opinber. Það kemur hlut Willis að ákveða hvort Donald Trump verði sóttur til saka. Verkalýðsfélög, þjóðkirkjan og stjórnarandstaðan í Danmörku meðal þeirra sem mótmæltu í gær harðlega áformum ríkisstjórnar Mette Frederiksen að afnema lögbundinn frídag í landinu. Frídagurinn kallast stóri bænadagurinn og 4. föstudagur eftir páska. Samkvæmt í nýlegri skoðanakönnun eru 2/3 Dana ósáttir við þessi áform. Meðal þess sem vakir fyrir stjórnvöldum með fyrirhugaðri breytingu að spara peninga til að mæta aukinni kröfum útgjöld til varnarmála eftir innrás Rússlands hers í Úkraínu. Og meira þaðan, breska utanríkisráðuneytið staðfesti í dag andlát 2 Breta sem saknað hefur verið í Úkraínu. Síðast sást til þeirra 7. janúar en þá voru þeir á leið til borgarinnar Soledar í austur landsins. Fjölskylda annars þeirra segir tilkynningu að þeir hafi unnið við hjálparstörf og að þeir hafi látist þegar sprengja hæfði bíl sem þeir sátu í. Og lokum veðrið. Spáðir norðvestan 10 til 18 á sekundu í nótt með slydduéljum eða éljum, einkum á vestan og norðanverðu landinu. Norðvestan 15 til 23 á Austfjörðum í fyrramálið. Gul viðvörun tekur gildi þar klukkan 6 en það má búast við snörpum vindhviðum við fjöll og því varasömu ferðaveðri. Það lægir þegar líður á morguninn, birtir víða upp og spáðir vægu frosti. Annað kvöld snýst í vaxandi sunnanátt vestan til með dálítilli snjókomu eða rigningu og hlýnar aftur. Fréttalestri lokið. Rás 2. Fyrst og fremst